Buna ndoche okona komokwana, ontebie esura yaye iga, nabo ndamomanye ase eng'encho. Inche omonto oyo Kenyansa nonkonya komoatura, tari nanya komorora na riso riane, igo nkomoigwa, igo nkomoigwa na omonto barenge nere bw'ekenya obw'ekenyansa. Mwana one, ndoche ng'a enkoro yao nabo oirurugete, lakini ase eng'encho, ase eng'encho ndoche ng'a tokonyigwa. Ase engencho ndoche ng'a ninche nkweresa amang'ana ngokweresa buna inche mama omino tokonyigwa. Omwana one, ita nkoro, na inche nore nomwana oyio ng'a nabo ndache mokwanere moborie ng'a nyanchama one, mbarenge bono kae orandetere omochie igaa, buna omwana oyo orenge omuya iga oyio bono aye, omwana omuya omoitebere, mbarenga indi na inche nyesibie amagoko motebe ng'a rirorio tari aa, monyoranere enchera iga abwo mokoranera oo, lakini tobasa komondetera. Igo omwana one ninche nagotebirie, togenda na nkoro mbe, togenda na nkoro mbe tibwemincha. Enkoro yane buna ekong'u mono. Atana kondetera onde Mama. naende, gote naye omwana one, naye igo buna gwachete bwone inche naende nana korora onde, abwo nabe chimbago. Mama, buna nachete iga mogankaribisa buya sana, agankaribisa buya sana. Bono naende naki nacheire iga iga, natagete goesabera ande onsi. Igo naeretire inche bweka omonyene mpaka mwabo nyanchama, ng'esabere amaboko ane ororo iga. Buna ngosoka gochia aria iga, inche na nyanchama ex. Omwana one itankoro. Twakoranire na Tokogenda nyanchama, nobobe. ayankorere inche namaete na nankorere iga, enchera twaranete chiira iga iga, akongombi gochia, nkomogombi gochia. Naende nyanchama oyo kamaete na iga anchete omonto okobeka ekenyansa, iga angontebia mapema naki. Onchomba, chiong'e echi okobeka, nchiri gonchi maiso, inche ng'anche tobeke ekenyansa, ebinyansa mbire town aa, mbire wapi, naye nkogora nanche mbeke, erinde ang'anche. Lakini bono iga ase yaikeire, bokong'u bwonsi bokomonyora, inche nyanche ama timbwati kiaa kiaye gochia magega, naende nachire. Motebi tabasa kong'akera nonya esimi yaye bono, Bono one tiga nachire. kogenda, tiga kogenda Nachire. kogontiga kogontiga ere oro igoro iga. Kemunto Kemunto Yaani omoisia oyo asoke atarabeti, ki eke bono, omonto naro abana bango buna mochie otabwati bwensi otabwati bamura. Gaki Nyasae ore igoro nserie mobisa oroche nangorere agatukia aya. Naki bono nkoba nkobadrinkeria ekenyoro eke nkobadrinki. Nonya ekero ngosoka gochia abwo nabo bakomanya ng'a omonto nare aa. Lakini Johnson oyo ng'a nere omosacha one twatiganete nere. Namobisa, Ng'ure omuya bori, bonsi mbang'anchete ko, mobisa nang'anchete mono. Naende bono egento ekiya mono kabisa gekongokia nabisa, namobisa, nabwate ebesa naende nere ekerenga, ebesa. Lakini rende, mobisa ngote nanyuomete. Lakini nanyuma lakini gese ninchanchete, ninchachorire. Eyio bono egontebia buna inche kemunto elion, kemunto esimba, goika ase erimo kaye naende ntari komoebereria, akomoseria ntokoo. Naende inche ki natakire gento, nothing, naende onde taiyo orantebie konyora gento ekio. Mobisa noyone, mine and mine alone, oyone inche bweka, omokungu oria bweka agende, naende egento okomotebia naki agokorora, tiga aracha kwanza, nimanyete nkondigia are, nkomotebia tindi komokwanera mpaka abeke omokungu enchera, eh bono. Mama, riria naseka ase eng'encho ya omogoko, aya naro aria nare kobatebia, Tari bo. naro aya nare kobatebia, naro aya nabatebetie mapema. Bono oroche mbarenga nyanchama arache ko inche nakanire, inchera temo one nakanire onye nyanchama ogotiga omomura oyo iga omoitebere, oyo kwarora riria agatomigera iga iga Nere akabesa okomiga karia. nkobwati mochando Tari mama. ng'a okomiga, omanyete. Ere bieka, Tiga bono ngotebie. oramonyorire. Noche amang'ana kwairwa kwamokwana naro na inche narure konyora komotebia nana ki? Yaya amang'ana y'abanto naye ogoetania, aye kwamonyorire, Baminto. okana yaya. Monto monene naende ndoche na omomura oo momura omomura omomura okorengereria buya, takoraira magoro make oraramanye egento Roche gose nabo na ekeene. namotebirie ng'a abanchere amang'ana anchere amang'ana amakobe na amabe, amang'ana amakobe omwana one Naende nore akoba naye kana amaroro kobua gosoma nonye naria bono, okonyora. nabo igo bono. Tata omwane bono kana gosoma ng'a amang'ana anchera. Na amakong'u mama Abwo inche nimaete. orang'ainwe ng'a mama omino iga are kwomana ng'a rateme gose naki gose naki, abwo oborimo pi, egere atoetane naye omwana one. Iga bono rora, kwarorire bono, agoteba ng'a oyio bwa ebinyansa, oyio bwa ebinyansa aye kwana komoumera ande, eh Inche gose nanye naye komoumera, okorora namoerese nyancha buya. omino, gose ere oragotebirie ng'a naende onde nakore. Yaya mama ere namotebie buya, namotebia aye oyo na omwana ominto igwa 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 igwa, lakini bono omochando noria ng'a tarayare tarayaringa oria amanye ng'a ekeene. Nabo kere igo gose namang'ana y'okobekerwa. Aye namang'ana y'okobekererwa temone, kuringana buna namororire buna aarire amang'ana, nabo okorora ng'a nanchete nyancha amo omino. Bono, egento togokora, inche nase eng'encho bono nkogenda nde emeeting y'ekanisa, inche tiga ng'ende nyancha amo ngocha marogoba, nyancha amo oito moikaransie emesa, rinde atotebie ng'a ing'aki ebirengererio biaye bire ase obwabare. Ase engencho ebinto bia rero mbiri kona gokorwa bonkunyu nkunyu iga, omomura oyo nigo achete mogaso bori iga, akesokia, mpaka ise amanyete mpaka nore ninche ngogete ng'a yaya omwana one, yaya nabwate omwanchi oye nkona kobanga bare. Inche igo tata mono tiga ng'ende ekanisa, nachire emeeting ngocha ande magoroba, tobange toigwango ng'a ng'aki nyancha amo oyo atagete kondetera mbare iga karandetere bono Aye bamanya. bonge mama, tosari nkoro naye. Genda ekanisa kogoika oo ki mwakorire emeeting inyore komosabera notosabera twensi iga. Ngosaba ande tata, ngosaba Aya, ande aya. omwana one. Sawa sawa. Ah, aiga bono noo amang'ana aria ng'a obwanchani mbwa amaiso ime oyo otamanyeni agosoera. Boyani. Odi. Eh, nomotigweti abwo. Eh, naki? Teba. Mbuyande. Mbuyande. Gose nere ere omwachire? Eh, twachire kobakwania. Naki bono? Mbuya tore. Mm. Kerebi, naki ore iga bono? Ng'ani kinde kwane. Rero ore esura embe, ekero ochia kwamina amatuta nari nkorora ore buya. Nki osiberete ebinkori motwe bono? Naki bono otaete mbeke bibe? Inche moroche iga mbuya are. Ah, bori. Ore lakini togambianga. Mbuya tore. Tiga tosoke gochia toche arabwo. Ori gotiga nabo abere abwo moche motoinywe. Togotiga na abanto babe bwanchaine. Motete gokora enyanga. Mobwate amahaba. Yaani more iga. Kerei baba, siku hizi amahaba na more. Ekwawera gose ouwereire. Iga. Chanda na pete. Ayayaya inki mogosoana na amapenzi aito bono? Ntoraswana. Intwe ebinto ebi intwe tobangete. Yaani ase ogotacha nokerebi are. Kerebi gakogukwa amagoro naki. Bono otaete totigane maega. Torochi nonya kerebi siku hizi orabire. Otagotiga ndebinywerete. Maji masafi. Twesiri baba. Obe Sagini, sagini one, naki lakini akirete iga? Abarende namoombirie, egwanete emorigi monyora nte mbirengereri ki abwate, nindi kwanza namorotete igoro ng'a gakonyioma, arache anyiome gose? Tari mobere ende ase gotwara chibesa inche nyuma, ebesa nere ekogamba. Sagini ase koba ng'a nabwate ebesa, tinko tingotema na okomorusia obongo mono nonya na edageka. Egento ngokora rero nkobwata amorige, antebie ebirengererio biaye. Obisa ere, sagini karanyore nabwate chibesa naende nesmart are, takonywa, mobisa mo moetaeti iga moetaeti iga nkobapima, mobegete chiratiri igoro nkobabeka, oyore okoenda iga, ebesa kegotirimboka twatirimbokia oyo. Oyore ogotira nebesa twamotira. Kemunto, Yaani nagwanchire nomoyo one bwensi. Chingaki echi twaberire naye, narengereiri naende nagotebirie, chingaki chintambe sana, nkonyuome obe oyone, nkoboka mambia naye nkorora, marogoba naye nkorora, mogaso gati naye nkorora, mwana kemunto etaya, kemunto aye naye oyone, ancha obe oyone kabisa. Kemunto gaki. Aya naro amang'ana antebetie gaki, nayenyuire. Nyasae sagiri noyone. Nyabeta, eh, nyabeta.